Líburu to labürüdüboun Pábulu houn Rómana, kapítulu 4, lidan webelurun lidan lǘrüwan afarinti lan kapítulu le, bersíkulu 9 lun 12. Anihein aban saminaü wéiriguti. Adimurehadiwa lubügüri maricharaguagüdün lániña Bungiu gürigia ladüga lubuidun hawadigimari. Ariñaga wagía, mama lan giñe ladüga lirahüñü wamá aban wügüri keina burí le hasaminabei huríugu. Saminatiña meha ha huríugubaña ladüga lirahüñü hamá Abraham, mini lan lirahüñühaña lan giñe Bungiu. Ñein lariñaga Hesukrístu houn, anhein hamuga lirahüñüti hunti Abraham, hasubudiradina hamuga, hadügüña hamuga le buídubei. Aba líchuguniwa Hesusu asaminara. Ka mini lubéi Hesusu lau lía? Mámaña lubeiti huríugu huríu? Uá. Magidun lumuti yanu le lariñagubei Hesusu lubügüri anhein hamuga lirahüñü lubéi Abraham, hasubudiruñein lan hamuga Hesusu. Lugundun mama liabin Hesusu lun lasansiruni harasan gürigia. Mama liabin Hesusu lun lasansiruni hayanun gürigia. Mama liabin Kristu lun lasansiruni hani gürigia cultura. Gama lumoun lun lasansiruni le wuribabei lidan sun katei burí le, íbini lurageirugu cultura guánarügü. Lugundun anihein wuribati lurageirugu cultura. Luriban burí échuni, luriban adügüni le múaraguti luma inarüni, ani múaragu giñe luma lubuidun, luma laruma, lubuidun hanaangun gürigia hámagua. Niduheñu, machülütiwa lun Wabureme lau igaburi lebei. Ani lubügüriba wadimureha, lugundun anihein lunti larihini luma katei lánina religiosidad. Míchu lumutibu san lira asaminara lau íruni habügüri harahüñü afiñetiña hasaminawagüdalibei houn luagu lan hágurahóuniwa, haganagua iduheñu ha afiñetiña hachülüra lun lirahüñübaña lan Bungiu. Lugundun ligía haritagubei ha huríubaña. Saminatiña kei linebafagulubei Abraham hagía, katei ñeinti buga Abraham, aban luwügüri Bungiu, aban wügüri le éibugubei luma Bungiu, aban wügüri le uágubei lariñaga Bungiu lumada lan. Mama súnwandan baganbuni lariñaguni Bungiu yanu burí le, gama lumoun ariñagati lubügüri Abraham lumada lan. Wow! Aba liyufudun nura lidan nasaminarun luagu lira, lariñagun Bungiu nuagu. Lariñagun Bungiu nuagu, au le Eduardo. Lumada nan, niduheñu, wéiriguagüda lumuti lasandiraguagüdünina yanu le núniwagua. Pantagüda lumuti lasandiraguagüdünina núniwagua. Chóu numuti ítara liña lan giñe baritagun. Gama lumoun, lau sun lagúarun Bungiu lun wügüri le lumada, ani lau sun lariñagun Bungiu lun, buguyaba háguchi sun lílana ubóu. Buguyaba háguchi sun ha lúnbaña hafiñerun. Lugundun buguya lúguchibei afiñeni. Ani deregedina umutuni o inebafagu bun ha gíbebaña sügǘ luéi sagoun le láubei barana. Ha gíbebaña tuéi waruguma to barihiboun huariñugu. Anihán füramasei líchubei Bungiu o ladügübei Bungiu. Anihán füramasei ladügübei Wabureme lun Abraham. Ani lau sun adüga lani füramasei le lun, úati garantizar lani lira sun lan halúnbaña háfuridun hádangiñe harahüñü lirahüñü lun hesefuruba tan, ladügarügü seini le líchubei Aburemei houn. Ibidiñeti woun ka lan dan lagumesera, gama lumoun le gawabei wachoudunu anihán. Luma lan Abraham lagumeseragúei Suntigabafu daradu le, basauñu lidan líbugúniwa somu parte tídangiñe lóustarun wügüri. Aba líchuguni Bungiu lira keisi makü lun wügüri lira. Ani ligíaba buga hamakü sun ha lúnbaña háfuridun lídangiñe Abraham. Gama lumoun, lásügüragun dan, aba wadeirun hudíugu ha mágurahóuabaña keisi hudíugu. Gama lumoun, hudíuguhaña ladüga le aba lan giñe líbugúniwa le lunbei líbugúniwa tuagu hóusitarun. So aba hachülürün lun huríugu hamá, mama ladüga hágurahóuniwa keisi huríugu, sino ladüga seini le tuágubei hóusitarun wügüriña hagía. Ani seini le tuágubei lóusitarun wügüri sun ha tábugiñebaña luban, sun ha lirahüñübaña, aba giñe hachülürün lun huríugubaña lan, ladüga habihibei lan makü ligía luagu hágubu. Le bubéi lariñagun Pábulu lidan kapítulu 3: Le huríubei o le afiñebei, mama ladüga makü le luágubei lúgubu, sino ladüga seini le tídangiñebei anigi. Ani aba ladimurehan luagu seini ligía o luagu circuncisión. Ani aba lariñagun, mama ladimurehaña Wabureme luagu seini le luágubei lúgubu gürigia, sino le múnadabei libiti tidan anigi. So lariñahaña lubéi, mini lan lubeiti lira, anha, gebegigili lan circuncisión luma Wabureme. Gebegigili lan seini le luma Bungiu. Gama lumoun, halía? Lidan úgubu? Uá, mama luagu úgubu, sino tidan lanigi gürigia. Aganbabei le. Anhein tidan lubéi hanigi gürigia, ábanrügüñein gabafu lun gayarabei lan lamakürüniña gürigia lidan fulasu ligía o tidan anigi. Hesukrístu líribei. Aba wadagimanu le lederegerubei Bungiu Úguchili lun Bungiu Irahü lun lifisurutebei lan. Ani aban wadagimanu le lederegerubei Irahü lun Sífiri Sandu lun lifisurutebei lan. Danme liabin Sífiri Sandu, larufudubei inarüni houn. Lareitaguagüdübei katei burí le arufudaha náalibei hun. Húmabei, huágubei, hóuba-hóubabei. Füramase lumuti Hesukrístu Sífiri Sandu tun ligilisi lun túmabei lan. Ani siñati tabuleiduni ligilisi, Sífiri Sandu lan adaünhabei múnada wabiti. Efesios kapítulu 1 ariñaga lumuti yanu burí le. Makü lániwa Bungiu lúmagiñe lubaragiñe wágurahóuniwa. Dírei lániwa lun lánigubadiwa lan. Ani makü lániwa. Ka au lamakürawa? Lau Sífiri Sandu. Bersíkulu 13 ariñagati ru lumuti lan lani Sífiri Sandu keisi liseini lidewesen Bungiu le resibi wamaalibei. Keisi seini lani afiñeni le warufudubei lidan Hesusu. Numadagunu, mabuleidaguti Bungiu, ani mabulaidagugili. Le lariñagubei ya, íbini súdini lan makü, pero ka makü lóunubei Bungiu lidan Hesukrístu. Lugundun le furumiñeti makü tuagu hóusutarun wügüriña, le sagandi makü tidan anigi. Ru lumuti Bungiu le furumiñe augiñe lun lenegebei lan le libiaman. Le linarün aban katei ariñagati Sandu Burutu, makü lan le líchubei Bungiu lun wügüri le lúmagiñe furumiñeti dan, mámatima lan ligía makü láluahabei Bungiu, sino makü tidan hanigi gürigia, le adimurehabei luagu sansiguaü, le adimurehabei luagu liyawaña lanme sunti gabafu, le adimurehabei luagu mabafuhali lanme figóu hawagun, le adimurehabei luagu mabagariduhaña lan hóuniwagua, masaminahahaña lan hawouguarügü, mabagariduhaña lan hounguarügü, mabaraali lan pantaüni gimugaü tidan hanigi luéidigiñe ínsiñeni. So, sansi lumuti luriban igaburi luagu iseri igaburi le lunbei larufudahabei lan Bungiu woun lidan lani Sífiri Sandu. Ayanuhati luagu iseri umenein. Ayanuhati luagu iseri igaburi lánina wabagaridun. Ayanuhati luagu iseri ligaburi saminaü. Lidan iseri lan hasaminan gürigia, iseriti ligaburi habagaridun. Ligía lisudinibei lun gunfuranda wamani láluahaña lan Bungiu aban makü múnada libiti gürigia tidan anigi, mama luagu úgubu. Igaburi lubeiti lídanbei larufudei Bungiu aricharaguni le, úati dipeni lan ladüga le hágurahóuniwa huríugu keisi huríugu, sino ladüga hasubudiruni Kristu, ani háharun lun keisi Habureme, ani keisi Asalbaragüle, ani ligía meme woun wagía le mámabei huríugu. Gawati wágurahan saragu isaanigu, ani ariñaga naali le amu dan: Óunaha lumutiwa Wabureme lun wagíaba lan tifadirin waban keisi wügüriña. Mémegi, anhein würiña lubéi tábutibaña muna, óunaha lumutiña Wabureme lun tufadirinbaña lan haban, lun halidihabaña lan hasaanigu lidan linebese Bungiu. Anihán wadasibei keisi agübürigu. Ida lubati wayouragun to idasi torúaluboun woun? Siñati wagurabuhoun hachülürüba lan wasaanigu lun lirahüñübaña lan Suntigabafu máharuga hagía lun Hesusu, lugundun le furangubei mosu lan hafurendeiruni le tariñagubei lererun Bungiu. Lunti lachülürün kada wügüri lun lasubudiruni Kristu keisi Labureme ani keisi Lasalbaragüle. Maweindeti san lira, pero aba wadigiraguya luagu aban inarüni masi. Anhein mama lubéi ladüga alagan lásügüra katei le, katei ásügürübei keisi alagan. Afiñeni. Lunti hásügüragüdüni agübürigu afiñeni keisi alagan houn hasaanigu. Pero aban katei le háseerubei ásügüragüda houn, asalbaruni. Lugundun lunti lanügüniña alagan lánina afiñeni luagu Kristu Hesusu, lun hasubudiruni ka isaanigu Hesusu hounguarügü, ani háharun lun keisi Habureme, ani keisi Hasalbaragüle. Ka wügüri lunti lachülürün lun gan lubéi lan lani experiencia luma Labureme? Lunti lasubudiruni ka wügüri ani tasubudiruni ka würi irahü Kristu keisi Tabureme ani keisi Tasalbaragüle. Niduheñu, keisi agübürigu, furanguhadina woun ka lan wagaradaboun lun walidihaniña warahüñü lidoun linebese Bungiu. Aba lariñaguni Pábulu tidan ligaradan houn Efesuna, kapítulu 6, lúmagiñe bersíkulu 1: Adimureheina furumiñe lun lan lébunabaña lan ugundani agübürigu houn isaanigu. Pero ariñagati ñein, alidiha hamaña agübürigu isaanigu lidan linebese, ani lidan larufudahan luma lererehan labu leweidihan Bungiu. Ariha bumutu wadasin keisi agübürigu? Aganba humuti wadasin keisi agübürigu? Álügüdeya nabu. Wadügüñein san le yubei woun? Wadügüñein san wadasi keisi agübürigu? O wanurahaña tuéi dasi? Wíchuguñoun dasi lun asayahati. Wíchuguñoun dasi houn maistagu o maistrugu hani irahüñü. Wadasi lun warufudahan houn wasaanigu. Lugundun siñabei larihiniña Bungiu keisi gürigia sefuhaña anhein mama lubéi lidan Hesukrístu. Ligíati, íbini hágurahóuniwa wasaanigu hádangiñe agübürigu ha afiñetiña, madügün lumutiña lira lun lirahüñübaña lan Bungiu. Luéidigiñe hasubudiruni Kristu, ligía adügübaliña lun lirahüñübaña lan Bungiu. Ábaya sagandi saminaü lubügüriñein anihán lan adügübei lun gayarabei lan wéibugun keisi gürigia ha hínsiñeti religión houn, ani masubudirun wamuti religión le tímatimabei. Haneimeti ladimurehóuniwa luagu buintiña lan ligilisigunña weyu hau gürigia ha hínsiñerügüti houn lun hayabin lun haganbun aban lemesi. Ani ibidiñeti houn ka lan mini lubéi lemesi, ka lan lisuinibei lemesi. Ariñawagúati buintiña lan ligilisi hau gürigia ha aganbarügütiña, ani lóugua hamá gürigia ha aganbuti Bungiu. Lunti lasansirun lira. Ani saminatina aba lan lídangiñe échuni le damichibei woun, ladüga agunbiraha wamá gürigia lun hayabin éisa. Gama lumoun, magunbiraha wamagiñe gürigia asubudirei Hesusu. Kati wadasibei? Lun wabuinchagüdüni fulasu le ñein lubéi wadamuridagua hau gürigia, o wadundehaniña gürigia lun hasubudiruni le mósubei hasubudiruni? Wawesiragüdüni hadaani gürigia houn, o walidihaniña lumoun Hasalbaragüle? Ariaguaba bungua. Ani saminaba tubügüri ka lan tuguya gárada báhurerun boun guenlé. Anhein báhureruñein luéi bigarada kei espekü lan Wabureme lun báhurerun boun lan. O báhureruñein lan aban gárada lúnrügü báhurerun furumiñeguarügü gárada. Ibidiñega bun ka lan badügübei o ka lan lunbei badügüni. Gíbeti wadügün wadagimanu, niduheñu, ibidiñega woun ka lan lisuinibei wadagimanu le wánhabei adüga. Ani lóurateli lun wasansirubei lan lira, lunti wáfaagun lun wasubudiruni ka lan waguarúa, ka lan lébubei waguarúniwa. Anhein anihein lubéi aban saminaü universaliti, wáhali lan Abureme woun lun wasalbaruba lan lidan Liráü. Úaraguatina buma, úaraguatina luma saminaü lira. Gama lumoun, madounurunti laritagun Bungiu ñein. Lugundun hulilitimati lisaminan Bungiu lubá bibagari sügǘ luéi le basaminarubei guenlé guánarügü. Halíoun nabusenrabachülürün lun bafuriduba lan le ñein bubéi, lun bálügüdahani Bungiu: Nabureme, halíoun babusenra banügünina? Ka babusenrubei lun nadügün bun? Áfaagua wamá lun wadügünun álügüdahani to buídumeraüboun. Ladüga lidan wadügünun álügüdahanu lau lubuidun, abihati wagía óunabuni le buídumeraüti. Afiñetiwa lun Abraham, afiñetiwa lun Bungiu kei meha afiñe lan Abraham lun Bungiu. Ani ladüga afiñeni lira, warihiwa keisi gürigia ha richatiña. Ladüga wafiñen, ladüga waganbadi lun afiñeni lira, lun agunbirahóuni le adügǘwabei woun larihawa Bungiu keisi gürigia ha sansiwaña. Anihán warihibei lidan Abraham. Íbini resibi lani wügüri le seini luagu úgubu, gasuiniti buga seini luma Bungiu. Mama lun labagariduba lan Abraham keisi aban wügüri le ibidiñehabuti Bungiu lun. Ani según le ñein lubéi ulebe wasubudiruni úraga, Abraham aban wügüri le subudihati Bungiu lun. Bersíkulu 11 luma 12, laganbadi wügüri le anügübalin lun ábanbei lan wügüri richati ligibugiñe Bungiu. Ani gúnfuli lumuti Wabureme lani füramasei luma. Lidan lagumuhóun fánreinti, magei 3 lun 25. Füramasei burí ligía, ariñaga naali, ani náguiguagüdayaali. Ru lumuti Bungiu ubafu lun lun háguchibei lan súngubei. Ladüga ariñagati meha Bungiu lun Abraham luagu líchugubei lan ubóu lun hau sun ladügawagun keisi lalagante. Mama ladüga lagunfuliruni Abraham lúrudu líchugun dimurei le lun. Ariñaga naali buga, ladüga laricharagun lau lafiñerun luagu Bungiu. Lidan 14, lun hamuga ha rügüñanu lan agunfulirubalin lúrudu garicha lun alagan, mebegiti hamuga afiñeni, ani mebegi ligía hamuga füramasei. Ladüga barürügü lumuti lilurudun Bungiu ligañu hawagu gürigia. Ladüga le ñein lumuti úa lan lúrudu, úati giñe duru luagu ladürawagun. 16, ligía lun lubéi deregüdagun lan füramase le líchugubei Bungiu lun Abraham hau sun ladügawagun, lunti meha ábanbei lan edewehani luagurügü afiñeni. Mámarügü houn ha lábugiñebaña lilurudun Moisesi füramasei ligía. Hounti giñe sun ha mámabaña huríu, ani mama giñe lábugiñeñanu lúrudu ligía. Aba hafiñerun luagu Bungiu keisi lafiñerun Abrahamu luagu. Bersíkulu 17, keisi tariñaguni lererun Bungiu: Adüga nádibu lun háguchi ban saragu néchanigu. Afiñeti lubeiti Abrahamu luagu Bungiu le íchugubei ibagari houn hilaaña. Bersíkulu to waliiruboun, aba wadounurunun lau füramasei le líchubei lan Bungiu ubóu lun habu sun inebafagu. Ani líchubaña lan sun ha lúnbaña hachülürün lun lirahüñübaña lan afiñeni. Hafiñebaña lau igaburi le ídanbei lafiñera Abraham. Ligía warihibalin bena Hunreti le líchubei Bungiu woun, wagía gürigia halílana sagau lebei. Mámarügüñein hawagu huríugu lasaminara, saminati hawagu ha mámabaña huríugu, lugundun sun gürigia lidiñagun Bungiu. Ani le inarünibei. Lidan aban fulasu lánina wadagimanu, mosu hei wanúadahan ábutigu. Mosu lubéi hanúadahóuniwa ábutigu, lun gawarabei lan ñeinbei lan orden lidan fulasu lánina wadagimanu. Ani ligía meme ladügübei Bungiu danbei lanúadiruni Abraham. Súnwandan layusuruba lan Bungiu gürigia lun lawanseragüdüni luganute keisi luwadigimari. Ani kei ladüga lidaanigu Abraham, láluahaña giñe wügüriña ani würiña wadaaniwagu ha afiñetiña lun Bungiu. Lagúahaña Bungiu wügüriña hama würiña lun hadügüni luwadigimari, lun hadügüni sun le lariñagubei houn lun hadügüni. Lun hóufudubei lan haganbadi lau hafiñerun. Abahüdawagua lámuga giñe luagu hafiñen luma luagu haganbadi lidan ubóu le, houn hanebafagu, uguñe, haruga, hasta lárigiñe haruga. Lugundun anihán inarünibei. Aranse lumuti Bungiu katei lúmagiñe furumiñeti dan, lun gabarabaña lan dandu ha huríugubaña keisi ha mámabaña huríugu. Kei lariñaguni versículo 17 dagá luma 25. Ruti Bungiu emenigini. Füramaseti Bungiu, mámarügü aban lagan, sino aban emenigini lun Abraham, le lunbei labahichagubei lan ubóu, le lunbei labahichagubaña lan sun gürigia lílana sagau lebei. Bena lubeiti hurenti le dandu houn ha amakürüwabaña tuagu hóustarun, lun huríugubaña lan. Ani aba hachülürün lun gafaran hamá hama huríugu keisi raza. Ani aba gafaran hamá lidan religión. Ani ligía bena le uágubei líchigei Bungiu lanagan, según buga le walirubei lidan fánreinti lánina versículo 9 lumoun 12. Mama ladüga katei lánina religión, ligía wadimurehabei. Mama lan ladüga nisaani lan nisaani lun Liráübei lan Bungiu. Mama ladüga katei burí le wadügübei. Mama ladüga weremuhan saragu Padre Nuestro. Mama ladüga wagúarun houn ámigueina hawuyeri Búngiugu ha buin únbura wagúara. Mama ladüga wabasihan lidoun éisouni. Ani mama ladüga wedewehani sun buiti le wámabei níbini anhein wedeweha waseinsun. Niduheñu, emenigini le dipeniti luagu aban katei. Ani ligía larufudubei Abraham ligibugiñe Bungiu. Adimurehati versículo 19. Danbei lan ladimurehan Bungiu lun lubügüri aban füramasei, ábahali wügüri wéiriaali ligía. 100 irumu ligibuagun to lúmariboun, aba würi to wéiriau, ani lawoun tuéirian, siñati tagaraüdün. Ida liña lafiñerun wügüri le lun Bungiu? Aba óunwenbu álügüdahani. Gama lumoun, madebilidagüdün lumuti luéirian, ni siñá lan buga tagaraüdün lúmari, ni tuéirian lúmari. Gawonguagütimati lafiñen, derebugutimarügüti lafiñen Abraham. Ligía lébubei líchuni Bungiu füramasei le lun, según versículo 20. Anihán barihibei lidan libagari. Aba lafiñerun lun Bungiu. Mabarati lilougua afiñeni lidan. Afiñe lumuti füramasei le líchubei Bungiu lun. Ábaya katei. Ruti wéiriguni lun Bungiu. Alawaha lumuti labureme. Alawaha lumuti labureme. Ruti uremu lun labureme. Álügüda nabu. Ida biña, ka füramasei ru lan libéi Bungiu bun lidoun burí weyu le? Ka iseri aventura abuhabei afiñera lun Aburemei? Ka dimurei ariñaga láalibei bun? Ani fagua bariñaguña búniwagua, bariñaguña bungua ñǘraügidibu lan, bariñaguña bungua maseinsun ban, ani baganbuña Amu ya umalali báugudigiñe. Fagua barihiñein maseinsun ban. Fagua barihiñein magúagili lan búmari bun ladüga ñǘdünha tuma amu. Ka füramasei líchubei Bungiu bun uguñe, o ka füramasei lariñagubei bun wurinuga? Lüha háfuridun birahüñü buéi múnadagiñe? Lüha láfuridun biraü múnadagiñe magúarugili? Anihein ümada hama lumadagu, gíbe bisaminan, ka füramase láalibei Bungiu bun? Álügüda nabu anhein abuhagua lubéi afiñerei. Dipendina luagu lección le warihibei lidan libagari wügüri lebei. Marihin liali luwéiyani tuwéi alumari. Marihin liali lásiñerun tagarüdü lúmari. Niduheñu, anirein wéitimati lan burí wíchuguni warihin luagu wadebilin keisi gürigia. Wéitimati wíchuguni warihin luagu wasiñeragun woungua ka mini lubéi lírali luagu afiñeni. Ka lerengubei versículo 20. Mabara laali luagu afiñeni lidan libagari. Afiñe lani füramasei le líchubei Bungiu lun, ani ru lan uéiriguni lun Bungiu luagu lani füramasei. Lunti basansiruni ligaburi barihini ibagari luagu anihán le wafurendeirubei ya lidan versículo lebei. Mabara laali luagu afiñeni lidan bibagari. Afiñebei lani Bungiu füramasei bun. Ani füramaseti Bungiu houn lirahüñü le teniruba lan houn. Mebereseguga, niduhe, anhein málati lubéi buga bubuseedun binafi to. Waba lun Wabureme ariñagati le teniruba lan bun, léigagüdübadibu tan. Mebereseguga ka lan biturawulibei, anirein biraü furisunrugu. Móuweba ayahuaha. Ani ánhabu ayahuaha, ayahuahaba lau ugundani, lau emenigini. Achubaha tan banigi lau ugundani ladüga lani Bungiu ti füramasei. Ariñagati bumañein lan, bóubuaguñein lan, líderagubadibu tan. Nabureme, íderaguabawa. Lugundun anirein oura wéitimati labalabaduniwali luagu afiñeni, ani óuseragua wamutibu lau lilougua wafiñen. Líbera lan Wabureme luéi lira. Niduheñu, sansi waméi lira. Sansi waméi ligibebu igifini luagu ibimeni. Lugundun líchuguña Aburemei ñuruguaü lidan lufulasuma ñuraguni. Líchuguña Bungiu darangilaü ñein lubéi úa lan darangilaü. Ladaruña Bungiu bena lidan fulasu le ñein lubéi magurabuban ladaruba lan bena. Ligía súntibei gabafu. Ligía adarubei bena lurageirugu barawa, lun héibugun lirahüñü lidan lumabei. Lóubuagu lira, úati ni aban wuribu wasiñarun aféidira. Anuraharügütiña híngandei wawéi, híngandei hagía wálirugubaña. Lóubuagu Aburemei. Ragübau lererun Bungiu búniwagua. Ragübei lani Wabureme füramasei búniwagua. Ani ragübei dipeniñu luagu le. Mama wügüri adimurehabei bun, Bungiu. Ani íbini marihingidibu lan ladügüni le lunbei ladügüni, lawadigimaridunña, gagurasuba, agurabahaba. Lugundun le ariñagubei búmabadina, búmañein, mígirun lumutibu bábugua. Aba lafiñerun Abraham sun sínagubei lun Aburemei, ladüga ligía lan súntibei gabafu. Afiñeti lun Aburemei, afiñe ligía luagu lubafu, luma lugúfuli Bungiu. Lidan wemenigidun luagu Bungiu, kei aban Bungiu gúfuliti, úaraguati Bungiu luma sun le füramasei lubéi. Meredebei Bungiu wuriba lúniwagua. Meredeti lidan dan le sügühalibei wuriba. Meredeti uguñe ani meredebei haruga. Sun le lariñagun Bungiu ladügübei lan, adüga lumuti. Gama lumoun, niduhe, nitu, lunti wafurendeirun agurabagueidin. Lugundun hafu wafurendeirun agurabei lidaani Bungiu. Ani laganagua wagurabahan, mabuleidabei le lariñagubei Sálumu 37 woun: Afiñeba lidan Aburemei, emeraguaba lidan, daribei bugundan lidan. Ladimurehóubei luagu lafiñen Abraham, larihibei Abraham keisi aban wügüri le hímeiti ligibugiñe Bungiu, mama ladüga le ladügübei. sino ladüga lafiñerun. Lau le lásura wügüri le, la versículo 24 luma 25. Ítara liña lan giñe ladüga Bungiu wama lau lóunwen Kristu luagu gurúa. Hesusu le ederegerúabei lun lóunwen luagu wafigoun, aba lásaarun lídangiñe óunweni lun larufudúniwa richaguañu ligibugiñe Bungiu. Dan 24 lubaramegiwa lugundun luagu wafiñen, resibi lumutiwa giñe Bungiu keisi richaguatiña. Wagía le afiñebei luagu le asalbarubalin Wabureme Hesusu lídangiñe óunweni. Wafiñen lidan Hesusu, aban afiñeni luagu Bungiu. Lariñaga Pábulu, aban afiñeni luagu le ásaragüdübalin Hesusu lídangiñe óunweni. Ani anihán íchubei ubafu lun waburemebei lan Hesusu. Ya ligárada Pábulu houn Filíposuna lidan kapítulu 2, ligía líchugubalin Bungiu Hesusu le Bungiu Irahü lidan liñun agei fulasu. Ligía líchugubalin keisi Wabureme. Ani gawara lubéi wagúarun lun Wabureme Hesusu, ladüga le lubafu Bungiu lidan libagari, ladüga lubafu Bungiu le ásaragüdübalin lídangiñe óunweni. Ani lariñaga Pábulu, anihán afiñeni le, anihán luwuyeri afiñeni harumati le, anihán luwuyeri afiñeni le luagu Liráü Bungiu, mini lan afiñeni lun Bungiu. Adimurehati wügüri le lau achouduni luagu anihán ubafu le, lugundun saragüda lumutiwa anihán afiñeni le lagúara Bungiu woun lidan Liráü Hesukrístu. Anihán ligaburi afiñeni líchubei Bungiu houn gürigia. Aban afiñeni le ménrenguti. Aban igaburi lánina afiñeni le anügübaliña gürigia lun laricharaguagüdüniña Bungiu. Numadagunu, madagili Bungiu amu bena luéidigiñe le. Marufudugili Bungiu amu igaburi luéidigiñe le. Lidan ubóu le baganbuba luwügüri ámiñegueina luwuyeri afiñeni. Gama lumoun, le múaradaguti luma inarüni le tarufudahabei lererun Bungiu, buguya igaburi le ídanbei lesefuraña Bungiu gürigia, dipeniñu luagu afiñeni lidan Kristu Hesusu, aba lerengun apóstol Huan, maganba hamaña hara, meresibirun huméi me uganu le hariñagubei. Ligía lisudinibei lun gawarabei lan wéfegechagüdüni hagu ha mégeibaña lefegechagüdüniwa hagu, ani wadimurehan tun hanigi gürigia ha darañubaña anigi lun marigei lun haganbubei lan le tariñagubei lererun Bungiu. Ru lani Bungiu Kristu woun lun mafiñeni luagu Kristu Hesusu keisi üma lun wachülürün sielun. Areida laali Bungiu sielu wabá keisi alagan. Ani alagan lira, Kristu Hesusu le Liráü guánarügü bénabei lun wachülürüba lan ñeinhin. Biní labu Bungiu, ani bubarougua lidan éibuguni le gádaagubaalibu luma Wabureme Hesukrístu.